Rahim. The Arakan Kalarai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motoroma bái bála asó buli hoiyóre. Yar bade yián tukkán The Arakan Express News Media tukkán hóbor publish goijjé. Headline or maze leké de, PMU hoódde gure lagam maze, gure lagam maze, PMU hoódde PSO yián maze, Mog ókkol ziín Arkanottu dáiyot asé, héçe refugee boni roiyé, dáiyot roiyé goi. Héndilla héndilla gór ókkol bái goli yóre military de asé, ei sín kok gorér bóle. Ítarare list gorér hén hoór. Ecé leké de January 9 tarík, 2025 eriya, aijja tarík. Toi Poggurai PMU hoódde, Poggur elakar PMU hoódde yián maze de asé, Mog ókkol. Mog ókkol ziín Arkanottu zaiyóre de asé héçe roiyé, ítarare, ze górot roiyé, zeçé roiyé, héçe bóle military hókumot ítarare, mani, ei sín kok gorér ítara mani list lor buli zana giyé, en hoiyóre leké. Yián ecé leké de January 4 taríkor din lóti bóle ítara ibá ei sín kok gora cúru goijjé military hókumote, PMU r de asé ziín yekkuwe nam ókkol hodún diyé héçe, Nawin yekkuwe, Piyedosa yekkuwe, Aung San, Piyedaya yekkuwe, iín uddá loiyóre de asé, aró oinno oinno yekkuwe ókkolor maze de asé, military hókumote de asé, ítarare, manúic iínoré, ziín Arkanottu giyé Mog ókkol, iínoré ei sín kok gorér buliyóre, héçe decóitta ókkole de asé, hoiyé de hoó mozin zana giyé. Buijjó né mor bái, héçe ar nicóttu lamba gorí leké, onora fori zano, tar fori zaile buzí faribá. Te añí dulamba no zair, mor bái ain. Te hás gorí uán hoitám saidde, Mog ókkol ziín de asé Arkanottu duk sói no fari, tará Arkanottu Borma mulukor uzu zab di. Kala Poggurai yián añára dhaki, Arkan farel mottor Poggurai. Buijjó né? Tóile héçe hín giyé Mog ókkol. Iínoré bekkúnoré hókumote list gorér hén hoór. Te list gorar mani beci lamba uçe no hoileyó, ítarar nozoror maze, hás gorí Borma military hókumote, aró oinno oinno Bormar nozoror maze hás gorí, Borma koumor nozoror maze Mog hoóde ibá bana sirif Rohingya ducmon no, ehón Bormar ducmon boni giyé goi. Onora mumkin age zai dekíba, Mogore zodi Bormar hókumotor tole zodi Arkan táke de óile, Mogore honodinó ar chance no dibo. Mogore chance no dibo de yián ebbe clear. Ehón bout Borma ókkole online maze aiyóre hoódde fúnor. Zoura uore age no maijjó, age Mogore maijjó. Ehón hoódde, buijjó né? Age no zainleyó, ehón iín cóitane bekkún Mogor diyan hás gorí Borma koume zani faijjé. Bana sirif Borma koume no, oinno oinno koume zani faijjé. Rohingya musolman hísabe, ei yiánor maze sáñt no dibó, tará sáñt no dile, tará dile no hoór, sáñt no dibolla. Zubane no hoór, tará dile hoór, buijjó né? Ei alamote ammuwa yá loiyóre buzá za. Toi iín mosola iín bekkún óiye de Mogore sini no fare de Borma hókumote, Bormaye, iín aijja de asé tará Mog de asé Bormar ducmon, oinno oinno koumor ducmon de yián, Mog de asé killing goijjé de yián. Ítara iín kiyór zoriya zani faijjé de hoi fare na? Sirif bana Rohingyar mosola yián loi. E Rohingyar mosola yián loi. Buijjó né? Gom gorí onora añí hoitó hotá né, gom gorí báfi zai, lobbe mumkin zai. Rohingyar mosola yián loi. Bormar maze yar age Kishingor party, átiyar dóijje de party ibá beci mozbut party accíl. Kishingor óite, Keying óite zedukkún party ókkol accíl, Ciyang óite. Hókumotor hélaf tará party ókkol ziín átiyar dóijje de tonzim ókkol accíl. Kiyá accíl? Eto bosór fán híine kessú gorí no fare. Bout elaka ítara kobza gorí, ítara hókumot goródde asé. Zará Rengun elakat muijjé tará hoi faro. Hás gorí endilla, Keying Filing maze tó asé. Kokore mokore hoódde eçe military ende gari di rokí dóre, tará hókum salai no faitto. Buijjó né, eçe ar Kosule piyene, ítara de asé Keying ókkolor latiya de tonzim ókkolor monti. Endilla Kishing piyene tó, endilla Ciyang piyene tó, buijjó né? Endilla Zekai elaka tó. Tóile ítara eto bosór fán kessú gorí no fare. Sirif ei Rohingyar mosola. Arkanor maze Rohingyare Moge ze zulum goijjé de goráiye yián loi. Aijja fura Borma muluk military hókumote hoddúr moijjé. Gura Bormar dec báñgi félaiye, báñgi giyé goi. Tará yó aijja mouka faiyé. Oinno oinno átiyar dóijje de tonzim híine yó aijja mouka faiyé. Yián mosola hár zoriya, sob kile uçí aiccé de, Rohingyare zulum goijjé de yián zoriya. Tóile iín hár zoriya óiye, Rohingyare zulum goijjé de yián zoriya, Allar gozob ai tarár uore foittó wajib. Rohingya komzur, Rohingyare honikka sáñt no dile yó Rohingyar fúañti Allah asé, mor bái ain. Iín bekkín Allar torfóttu óiye de. Añára onora honodinó Mog iínot diyóre de asé Bormare honodin mari faittam né. Añára nize de mari no fari. Nize de bodola loi no fari. Ziíne mili zuli Rohingyar zulum goijjé, aijja tarare tará basai diye Allah, aijja hoddúr nize military hókumotore. Buijjó né? Mog aijja Moge ki goittó sassó? Buijjó né? Etolla hoódde, ó Rohingya ókkol, ó Rohingya maa boin ókkol. Ó báiyain, añára eddúr tuli, iín bekkún saiyóre, iín Allar torfóttu añára ibá sunari mouka, Allaye añárar dide mouka ibá. Buijjó né? Boktóre Allar diya niyamotóre añára kodor goríyore, muúmikká añárattu keéngoillé gulamittú azadi faijjum de, keéngoillé añára azadi lotté de, añárar aiyédde Rohingyar mustakbal keéngorí añára bála gorí faijjum de. Iín añárattu ei mouka ibáttu hásil gora foribó. Allaye diyé de sunari bok, ibáttu añárattu hásil gora foribó aijja. Ze zendilla hoibo hoibo, zendilla hoibo gorok goi. Añára hín furi no faijjum. Arekkán hotá de, ziíne koumor bútore murubbi kolaire koumor dase, óiye ite hamanor zián hosori dor bazi ókkol. Allar dara to hazin, tuáñra honodin hári no fariba. Buijjó né? Koumore confuse no goijjó. Koumor mosola koume hál goribo Allar modot loi. Buijjó né bazi ókkol? Koumore confuse no goijjó. Ziyán duniyai goittó no sar. Ziyán Moga de Bormaiye honodinó gorí no faribo. Yían tuáñra gorí dibálla sor. Yían ki hoi faro né? Dehái ditam né? Yían tuáñra gorí dibálla sor. Moge honodinó Arkanore Mogor dec banai no faribo. Yían tuáñra gorí dibálla sor. Mogor dec banaiyóre Rohingyare Mogor átot tuli dibálla sor. Arekkán de Rohingyare, Rohingya zennúa banaiye Arkanor maze hókkor jomaat Rohingyar tonzim, zibáye aijja foijjonto lorer. Allah, Allar nobi hoiye torikar uore aiyóre. Íbare tuáñra tabah de borbad goríbolla kucíc gorór. Íbare tuáñra terrorist muarraf goríbolla kucíc gorór. Ziyán kúla to mangi de aijjó no fare. United Nations de aijjó yían muar mari no fare. Buijjó né? Ar Moge ar de Bormaiye engur kucíc gorér de tará no fare. Yíanoró tuáñra nize baze de asé, terrorist muar félaibolla buli sor. Yían ki félai gorór bazi ókkol? Yían ki félai gorór? Onorare dehái dilam de. Onora aijja foijjonto cók goríba maze. Onorar hotátte onorar muaralira koume buzí fare. Etolla hoódde ó murubbi ókkol, tuáñrar átot fo dóri bazi ókkol, tuáñra ziín gorór, iín bekkún golot, sorasor golot. Nizore nize dase elan dór kole, zane kole, buzai kole ere, iín dase onora golot ham no goijjó, koume beci duk félaiye. Buijjó né? Koum uciyar ói giyé ehón. Te koume hono kessú goitté gele tuáñra koum híinore dase lagai dibolla, mukbiri goríbolla, tabbe boni zogói. Buijjó né? Endilla no goijjó, bazi ókkol, onorare Allaye hedayot gorok. Endilla no goijjó, koumor mosola koume hál goríbo. Onora meherbani gorí híinor hosori no goijjó, koumore confuse no goijjó. No faile nize mari táko. Onorar ham onora gorógoi, onora goródde onora sóiyi óile, yíanor maze Allaye modot goríbo. Koume onorare kessú no gorer. Onorar fisá koume no fore. Tuáñra koumor fisá foro. Buijjó né? Yían no goijjó bazi ókkol. Allar dara tui hári no fariba. Rohingya koum beci óile beci zulum hái félaiye. Yahá tak ke añára ahératte genocide hái félaiye. Tóile añárar nosib maze ziyán asé, Allaye añárare diyé de mouka ibár maze sunari bok. Ibáre añára mani niyamot buli buzíyore, Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre añára nizor hók loi añára juddo jahad goijjum Rohingya koume, fura Rohingya koume, óile duniyattu Rohingya koum miti zaga foribo, ar noile Arkanor zominor maze Rohingya hoó de ibá uggwá koum, yían Rohingyar dase motherland buli hoiyóre duniyattu accept gora foribo. Incállah, biiznillah, Allar modot loi. Wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.